Om Swastiastu, nama saya Windu Mahendra. Soto Jalikan, saya sebagai owner juga yang masak koki di sini juga. Soto Jalikan buka dari Oktober 2018, jadi sudah sekitar 9 bulan. Ide awalnya buka warung Soto Jalikan ini karena kesukaan saya makanan kuliner khas Bali ya. Nah, Jalikan itu diambil dari nama warung ibu saya juga di kampung yang sudah menjual kuliner khas Bali juga. Karena saya menjual soto sebagai menu utama, jadinya saya namakan Soto Jalikan. Suka dukanya membangun bisnis kuliner di Indonesia itu ya lumayan ya, sukanya bisa menjalankan usaha makanan yang sesuai hobi kita. Yang kebetulan juga saya suka makan dan suka masak. Dan dukanya merintis usaha yang mesti sabar, waktu omset turun dan tidak begitu banyak pelanggan. Awal tahu sports itu dari teman, dia yang menawarkan dan menemukan pada saya. Hal sangat simpel dan mudah dipakai, jadi saya langsung tertarik untuk memakainya. Sebelum menggunakan sports, masih pakai nota manual. Waduh, pas rame, susah. Kadang bingung nyari kalkulator yang nggak tahu di mana. Dengan adanya sports, semua menjadi lebih cepat, praktis, dan bisa terkoneksi dengan pesanan GoFood dan GoPay. Sekarang buat nota tidak repot lagi, tinggal tekan-tekan saja. Solusi yang diberikan sports yaitu kemudahan dan kecepatan dalam bertransaksi dan bisa terkoneksi dengan banyak fitur yang semakin memudahkan saya menjalankan usaha. Dengan memilih sports untuk bisnis kuliner sangat tepat sekali karena portable mesinnya, mudah dibawa dan tidak begitu besar alatnya, bisa mencatat transaksi harian yang sudah bisa dicek tiap hari. Jadi tidak perlu pembukaan manual lagi. Ya, solusi terbaik buat usaha kuliner di era 4.0 seperti sekarang ini. Saya sangat merekomendasikan sports kepada rekan usaha lain karena dengan menekan sports sangat mudah sekali dalam menjalankan usaha kita. Mari bergabung dengan puluhan ribu wirausaha lainnya sekarang juga.